Kulo Thulani kuhleli uThulani noNobomi etafuleni u-Anathi ubhizi uqoqosha ii-glasses. Kuthe besancokola kuNobomi noThulani wangena uBulelwa. Waqala uThulani wakhalezisa watshintsha ukusuka kuNobomi ngencoko wancokolisa u-Anathi emkhwaza ethi, "Heyi, inoba ikothusile laa nto kaNtando. Inoba uyazibuza uba yifemeli enjani nale utshatele kuyo, izinto ezingaka ezenzekayo ngexesha elinye." Hayi ke no-Anathi wabephendula nje kurayithi, nasebusweni nje barayithi, banesasmile, bayapritenda for uBulelwa mos. uBulelwa ke ubuzile uba, yho hayi ndiyayiva le niyithethayo kaNtando into endiyibuzayo uba kukutheni le nto nisebenzisa umama wenu inguye osebenza nina nihleli phantsi. Wabesithi ku-Anathi, hayi sisibuyiseni ndigqibele wethu bazawuphinde bayenze xa sewurayithi. uThulani ke niye wathi, yho enye into emstresayo le nto katatakhe kodwa kuzozama uba rayithi. Hayi ke no-Anathi uthi, hayi hlala ethembeni boy. uBulelwa khange abhilive ke oko ekhuphe amehlo ejonge u-Anathi noThulani abuya kuThulani. Akancome phofu uThulani, akakwazi nokufihla ii-feelings ezi zakhe ngo-Anathi. KwaNozuko, uNozuko uncokola noMaflawa ngesayizolo sikaNtando. Kungene uThulani ezise i-envelope ene-R2,000 ethi yeyegrosari. Ubuzile uNozuko uba yeyanamhlanje nangomsono, wathi omnye yeyenyanga yonke. Hayi ke waphuma ke uThulani. Uthe asawuphuma washiyeka ephambana kuNozuko esithi, yho ungafike ke yena uBulelwa noZimkhitha banikezwe imali engaphezu kwale yam. uNomaflawa uye waphuluka ethi, hayi kaloku bona banabantwana wange bengatshongo yatshintsha imodi endlini. uNozuko umasajwa nguBulelwa uthi, heyi uRhoyi ngoku umjonge ngehlo lokhozi ngenxa kaNtando. uBulelwa uthe mabacinge icebo enomthembile umandisa igqwetha labo. Istresi sikaNozuko uthi yimali, akabhatalanga abasebenzi, uthi andikwazi kondla abantwana bam, andikwazi kwenza izinto zam apha ekhaya. So kunzima nje, unestress kakhulu uNozuko. uThulani yena ufika engxame kulo Ntando ethi uNtando makatsho uba ezi plans zakhe zoba i-right hand man zeziphi. Oko beyinto etshova nayo ke ngathi bangabethana ngoku. Kuye kwafika uZimkhitha ke bebhizi naloo mjovano wabo ebuza uba yintoni le nto bayenza bebadala kangaka, wabanqanda ke. Uthe uThulani uNtando lo ufuna ukukhatywa. uNtando ke yena uthe hayi ngabe ungutata ke, but ke kubi kuyaxatyanwa kwaMgxenge. uBulelwa ucele uxolo kuThulani ngesenzo sakhe sokumsola ngoba uthanda umama omncinci wakhe u-Anathi. Uthi bekungamalanga uba wenza njalo. uThulani uthe, ye inkulu le nto ondisole ngayo mama and mna ndiyamhlonipha utata. Baye bahagana ke baphunga barayithi bobayi-2. uMsimelelo yena unxibe ublack ufake nebharaklavu. Ubona ungamlana ngasemotweni ethetha efowunini. Wehla ke uye waphazanyiswa yimoto ibikrosa apha phambi kwakhe. Uthe xa ethi uzawukrosa ejike ejonga ngapha kule ndawo beme kuyo ungamlana akasamboni ngenxa yale moto imphazamisileyo. Washweba kanjalo ke wabuyela emotweni wemka. uNtando nango evele ecela uxolo kuyise, uthi yonke laa nto eyenzeke ekuseni uphofu uphethe iibhiya ezimbini uzomnika uba yi-peace offering. Utatakhe uthe makohlukane naye and uthe uyamgxotha kwakhe makemke, umgxotha nasemsebenzini. Uthi nje uNtando, hayibo kutheni le nto uzondixola because nam ndiyafana noThulani. uThulani naye akekho perfect. Uthe ke uLuzuko angalinge azifanise noThulani. Uye wamshwabulela kuNtando ethi, wena awumazi uThulani, wathi one day uzokubonisa izinto njengoba umthembe kangaka nje. uMgxenge uthe, hayi hamba usisiqalekiso kum wena mfanam. uNtando uye wamshiya pho. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenti futhi. Bye.